Jeg har ikke bare telle neder og så kvekne det også. Og vi begynner bare å telle fra 10. Tenk på en. Ok. 10. 11. 9. 12. 8. 7. 13. 6. 17. 5. Nei. Guðlaug, aðventugarðurinn í Reykjanesbæ, þetta er nýjung. Já, þetta er alveg glænýtt verkefni. Við hérna stóðum frammi fyrir því núna að fá ekki vinabætur frá Kristjánssand eins og við erum vön. Af því að það búið að leggja að þessi formlegu vinabæðisamskipti. Og við höfum alltaf verið með lítinn viðburð hérna í upphafi aðventu þar sem við tekið á móti trénu og þakka fyrir það. Og þegar að það kom í ljós að það var ekki lengur þá fórum við svona pæli hvort að við getum kannski breytt eitthvað svona þessari jóladagskrá hjá okkur. Og þá eiginlega svona kviknaði þessi pæling. Við höfum fundið fyrir svona eftirspurn frá fólki til að vera til dæmis að selja varning. Og við svona eiginlega ákvaðum að hérna gera tilraun, að skapa þessi ákveði færi vegna þess að eins og allir vita þá gátum við ekki haldið ljósanót. Og þá áttum við smá svona fjármagn eftir sem nýttist ekki þá og þá kviknaði þessi pæling hvort við gætum kannski nýtt það núna í aðranda jóla. Og þá eiginlega var þetta þessi hugmynd til. Þetta er náttúrulega svona, hvað ég var að segja, konsept eða ef við getum orðað að þannig, mjög svona vinsælt í útlöndum. Já, já, þetta er svona. Og víða og líka hér á land. Einmitt, þetta er ekki nýtt undir sólinni sem maður segir. Við hérna, við prófuðum í fyrra svona að þreif okkur í þessi átt við auglýstum jólakofann, það var einn kofi á Hafnargötunni og við fundum fyrir mikill eftirspurn eftir frá íbúum að fá að selja og þá kom þessi pæling að taka það aðeins lengra og svo fannst okkur við eigum þetta fína torg hérna og náttúrulega skrúðgarði sem að mörgum finnst að mætti nýta betur þannig að þetta, það var sér hugmynd hvort við getum tengt þetta eitthvað svona skemmtilega saman þannig að kannski er okkar unique þá hér að vera með þessa skrúðgarðstengingu þannig að það er ekki endilega salan sem er númer 1, 2 og 3 heldur kannski þetta bara koncept að geta líka komið bara notið skreitingana og svo hitt í bland Kjartan, ef ég að segja þetta sé svona ljós í myrkrinu á svona frekar svona, hvað ég að segja, mjög skemmtilegum tímum Já, það má alveg segja það þetta er allavega hér verið að skapa vettvang og tækifæri fyrir íbúa og Það náttúrulega mikið að handvöss fólki og fólk að bæja framleiða og bjóða alls konar þjónustofum muni. Þannig að það er svona sölu moment í því. Og svo verður hér fjölbreytt dagskrá en því hérna, til þess að koma í veg fyrir mikla söfnun fólks á ákveðnum tímum út af COVID og því öllu saman. Þá ætlum við ekki að auglýsa dagskrána. Þá bara svona rúllar þetta á laugardögum og fram á jólum og vonandi bara tekst það vel til. Þannig að eru einhverju sérstakir opnunartímar og sem að við verðum með? Já, við ætlum að vera sko með þessa sölu kofa opna frá 12 til 5 á laugardögum og 4 til 11 á Þorláksmessu. Og síðan eins og Kjartan segir, verður bara svona rúllandi dagskrá. Það verður alltaf eitthvað að vera, það er tónlist, það er hérna hægt að kaupa sykurbúða og grilla yfir opnum eldi. Og það eru verða jólasveinar og einhverjar svona fígúrur á ferð. Þannig að hérna og svo bara endilega líka koma þar fyrir utan. Það er til að við segjum hérna að leikskólarnir eru búin að vera að skreita ákveðin tré í garðinum. Og í björtu er til dæmis gaman að koma og skoða það. Og eins er alltaf fjörheimar að vera með okkur og útbúa svona einhvers konar jólasveina ratleik sem fólk getur bara komið með börnunum sínum og reynt að finna jólasveinana og eitthvað svoleiðis. Við höfum kannski eftir að kynna þetta aðeins betur. En það, úst, og hérna bara, úst, þetta er bara frábært til að taka myndir. Þannig ég vona bara að íbúar geti notið þess að koma og svona skemmta sér hérna. Já, þetta er frábæra aðstæði hérna. Já, yndislegt og þegar veðrið er svona gott eins og í dag á þessum upphafslegi þá náttúrulega bara hlakka ég til að vonandi að sjá fólk koma og nýta sér þetta allt saman. Nú, svo má þróa verkefni áfram á næsta ári getum við kannski skreitt meira og fengi rafverktakana í lið með okkur, kannski útluta einu og einu tré og fyrirtækin eitthvað slít. Við erum að skoða þessa þætti líka, þegar við skeipa hann á meira.
þið hefur verið að fá jólatré frá Vinabæ í Kristjánssand. Já. En það allavega komið tré, en það var sérst ekki frá Kristjánssand núna. Nei, Kristjánssand sameinaðist öðrum sveitarfélögum núna í fyrra. Já, í fyrra. Og eins og gerðist hér þegar Keflavík Njarðvík hafnir sameinuðust í Reykjanesbæ, þá losnaði Vinabæjarsambönd allavega Njarðvíkum einn, held ég, örugglega. Og það sama að gera standa. Þetta voru mörg sveitarfélög og þau voru bara að losa þessi sambönd. Alltaf svo endurskipulegi það, við vitum ekkert hvað framtíðin byrja skauti sér. En við fengum tré frá þeim í hvað, 50 ár, já, held ég, rúm. Og það var bara frábært, en allt hefur sinn tíma. Og nú bara tækifæri til þess að endur skoða prógramið. En hvaðan þetta tré? Ég bara veit ekki. Þetta kemur, hérna Kívanis, menn reddu við þessu fyrir okkur. Já. Þannig að það bara frábært. Hann hérna, Elli Hannes var bara að græja þetta. En hérna, mér langar að segja, ef við grípa boltana sem að Kjartan var að segja með fyrirtækin og svona, vegna þess að það eru okkur tvö fyrirtæki sem höfðu samband að fyrrabræði og tóku að sér sem sagt, skreitingar á kofunum. Og það er fyrirtæki Rafkompaní og verslunni Kostur í Njarðvík og það var rosalega ánægilegt að fá þetta símtal frá þeim og þeir bara tóku að sér að lýsa, setja jólagreni á kofana og skreita. Þannig að auðvitað vonum maður að þetta gerist síðan áfram, fleiri kom inn í og þetta ná að vaxa og dafna því að úst, sjáu þið fyrir hvernig inn í miðjum skrúkarinnum fullt af ljósum, þið voru geggjað. Þannig bara góð stemming í Reykjanesbæ á aðventunni. Já, það er bara engin ástæða til annars, bara njóta, hafa gaman og hérna hafa gott hjarta og huga. Já, ég tek undir þetta, bara og fólk bara vanda sig með sóttvarnir og annað og hérna bara er tillitsam, svo erum við með söfnin opin eða dúsúsinn öllum sem opin í dag með þar í jólaprógram og ný listsýning, þannig ef það er krátið í garðinum þá getur fólk bara farið kannski kíkt í búður á Hafnargötunni eða tekið safnarúntinn eða komið aftur, þannig að bara úst, við erum bara skynsöm og höfum það. Við hvetjum fólk til þess að vera með grímur. Jú. Þegar að fara að safna saman að vera grímur þó að sé ekki grímur skilda beint utan hús, þá hvetjum við til þess. Já, við köllum, við viljum að sé svona nokkurs konar grímur skilda hérna á þessu svæði. Þannig að ég sammála þér Kjartan, við hvetjum til þess að fólk sé bara vandi sig. Gleðilega hátíð. Gleðilega hátíð. Gleðilega hátíð og til hamingju með aðventugarðinn.